Samoa a mai se le tātou pureanga ia le tātou Matagaluega o mai a se o tātou sulaina le alofa ma le agalelei o lo tātou atua ona le tele o ana mea alofa fua ua ia Fepuari ai tātou a mai se o lana mea alofa o le ola a mai au tau finagalo tu fatasi mo mātou loto tātou whaia lenei sauniga ina ia maualunga ai pelo na viinga e whāwawau i le suafa o tamā ma le alo ma le anganga pa ia amene te o tātou talo a fio mai a oe anganga pa ia mafuteina i mātou le nei aso mātou te whawhitaia oe lo mātou atua ono lo wanga le lei ua mawhaiai o na maua pē Samoa o mātou puleanga e maiso i mātou malava whamanuianga mai lau o fio mātou te talo lo mātou atua fio mai ai la mātou sauninga nei ina ia mpapena o na sao mauli manuia ai me uma mātou te whaia e maise o le sira whaafonga si o mātou atunu a fio mai a oe anganga pa ia ono lo lava suafa Yesu o mātou ole ma mātou wala ua tuai nei amene tātou vi atu i le atua i lona viinga ia fatasi le li ma outou ia fatasi o ia ma lo ngang forfolanga o le tala le leia le li mai le vangelia pa ia luka luka lo no mtaupu e lua la forfola mai lo no faiupu e lua sifun ma le lua fa wau faiupu e fa sifulu o le matua wailoa e o mata le whaolotanga mai a te oe. Wa tō na aso le whama mai na o ia e tusa ma le tula whono mose. O na la au mai lea ia te ia i Yerusalema e tui nā tua i luma o le alii. Pe o na tusia i le tula whono o le alii. O tamatane ulu matua uma e tā ua i la tau e pa ia mo le alii. E a watu fo i le taulanga pe ona fai mai ai le tula fono o le li. O le ulunga manutangi po tamai lupe lua fua. Whau te foi. Sa Yerusalema le tangata i ngoa ia Simeona. O le tangata ami o tonu o ia ma le ami o tua. Sa whātalitari atu o ia le whamawhanawhanaina o Israelu. Wa ilunga ia te ia le ngang pa ia. Wa uma ona whalia ia te ia le ngang pa ia. Nā te le iloa le oti se ia mua ilo atu le ke riso o le alii. O le anganga waruai o ia i le maru. Wa au mai ai le tama o Yesu e ona mātua. Ia la whaia ia te ia whapei o na tatau i le tū la whonu. O na sapaya loa e ia o na lima
ua vivi atu i le atua ua whape atu. Le ali e te tuina atu nei la wauna ia alu ma le manuia pei o lau Afioga. A wawa i loa e o mata lau whaoratanga. Wa e saunia i luma o nu umalawa. O le malamalama e wha malamalama inu ese ma le mamalu o lou nu o Israelu. Wa ofo lava lona tamama lona tina i mea ua tā ua ia te ia. O whamanu ia atu Simeona ia te ila ua, o whai atu fo ia Maria lona tina. Whauta, wa tū le tamane e pa uai, ma toe tutu ai ta ngata e tō tele o Israelu. E whai fo i ma whai longa e tau leanga ina. E tu ia fo i lou lava loto ia ati i le pelu. Ina ia whaalia mai ai, ma natu o ta ngata e tō tele. Sa iai fo i le profeta fine o ana, o le afine o Fanuelu, o le ainga o Asera, o lo matua o ia, sa la nonofo malana tane i tausanga i fitu, talu ina tau pou. A ua oti lana tane, o ona tausanga fo i o tusa, ma le valunga fulu ma le wha. E le ialu ese ia i le malu malu, a ua au auna o ia i le atua i ana pongi, ma talusanga i le ao ma le po. O le alava i tuaso, o sauai o ia o whaftai atu i le atua, ma tautala atu i ate ia i tangata uma, he na whatari atu i le tongiola i Jerusalema. Wa uma ona whaia i la ua o mea uma e te tau di tū la fono o le li, ona foi atu lea i Galileia, i la ua ai o Nasareta. Wa tupu le tama, ma ua malosi lona loto, wa tumu i le poto, wa i ate ia foi le alofa o le atua. O le tala le lei a le li, ia vi ia o e le li Jesu Keriso. O le aso le nei, whamamalu ai e le Ekalesia o ao, le momolinga o Jesu i le manumalu. A o ina i tātou me le amatanga se ia o mai nei o na pō, lo whapena o no tātou whamamalu pēr le nei aso tāua. O le aso le momolinga o Jesu i le manumalu. A o i foi tātou te, i loa ai ma whamanatu mai pē ai tātou. O Jesu, o ia o le atua, a o ia foi o le tangata. E leo whapena o na whao ngā tele Jesu, rona i tua. A leo tātou whailoa ele nei, aso whamamalu, pe ona tātou whalongolongo ai i le evangelia. Whai mai ua mamori ai o ia ele maru. E ai se pesili e, tau ono tātou pesili ai. Ai se ua toi mamori ai Jesu i le maru mo le whapa iaina, a o ia o le atua. Ai se ua toi mamori ai Jesu i le maru mo le whapa iaina, e le aisa na angasal. O pesili e ao no tātou tilo iai, mau tātou tō manatu ai i le tātou whainga malanga, ai maise, o le savalinga o lo tātou savalia pēr i le neila lo langi i le tūmau. Au i la le tātou te ilo ai, le alofa pēr lea o le atua, e ala ilona alo Jesu Keriso, au ina mai e liu tino tangata. Ma futa fatasi mai tātou, le alai whaatino i pēr, pe i ona, momoli e lona ta mama lona tina, Iosefa ma Maria, ave i le malu e whapena, ona whapa ia ina e tusai ma le tū ma le anga Israelu i nao na pō. A whanau mai se tamaititi, ona momoli lea i le malu. Ave i le osi taulanga, a mai e le whamanuanga, a mai se o le whapa ia ina. Lea tātou te, ta talo i pēa pēa o le taimi tātou, ta talo ai le losalio. Misterio lona whawhapia, o le momoringa o Jesu le maru ma le whamanga o Maria. Whamatunga i o lo whapenao, a mai pēr le Ekalesia, iai tātou le au whatutua, e mai se le Ekalesia o au, ina ia awane i ngalo iai tātou. Le alofa leo le tua, lo sa mai pēr iai tātou, e ala i lona alo Jesu Keriso. Le fo i lau whapena, o na o mai ai se whataimbuanga le iai tātou, i le mea te tau ono tātou whaia. E mai sei tātou o mātua. Le ala tātou mtawhai o i whai. Ia tātou whanau. Tau ona ave le farsa. Whamasani ta maite mo moli tau langa pa ia o le misa. Ave i le lotu.
O ina e mai ele whapaianga o tātou walo ma whanau. O ina e mai ei whamanuanga le atua ialo ma whanau. I ro lato wola tuputupu ai. Whapenao na iei pe whamanuanga le atua ia i lato. Ai mai e foi pe ona mai e Yesu e mamori leo sitaulanga. Lewa iei sakala meta e whapena ona tilo ai tātou mātua. Wa ai po papa tiso lo walo. Kelo niso i tātou mātua. To titi a whairu tō lua o tamu titi a fitua awe papatiso. A o le taimi e whapena ona anga sala ai le tangata le alme whai. Awe whairu kofisio. Ma mori leo sitaulanga. A mai eri whapaianga le atua. Mai se o tātou walo ma whanau. Ma ai amari whanau noi nei vai tau. I le soifuanga ma leo langa o tupulanga. Ma le toi nā tia. Le malosi o le aisa. Le marijuana e maise. Tele tupulanga o mai maulo lato soifua. O tumu ai ngautai. I whale pui i alo ma whanau sea. Ese le mea fasino iai. Ese le mea fasino i oele ta mama le tina. Alo ma whanau e le mo moli i le falsa. Whamasani ai lo lato soifua mo lo lato wola. Nele ai ngai o le tua. O le nasa whamanatu o le ne yaso. Tau no tātou mana tua ai mea na whaia Yesu, a whaina mo moli Yesu i le manumalu, whamamai o ia. O le wala au whona mo i tātou. Whamasani o tātou whanau e ave i le manumalu, ave le taulanga pa i o le misa. Ale mana i o le si. Mea le tu a maanga le Ekalesia, temi o le taulanga pa i o le misa, uma le komenio. A mai alo ma whanau e whapa ia e lo si taulanga, a watu e i whamanuanga. Ai tā lofa i nei whanau o lofa pena. O na whaasino pēe mātua i mese. Lei se upu e wei ai. Ia, o le nāru au fola mo i tātou di nei tai au Samoa. E maiso le tātou pureanga. Tātou o mātua. Ai oi nei se o na whaasino lo walo i le mea tau ona awe i ai. Lei ase si mea maua i whamanuanga. Na o le lotu. Pe a whai te whaasino lo walo mwhanau i mea te tau malona o langa. Whamunia mai le tua i le nei aso e maiso lana upu fola o forfolaina mo i tātou tō matau wina ai le tātou whainga malanga. Ai maise o le nei aso whama marua i le Ekalesia o au le momolinga o Yesu i le maru. Amene. Si o tātou talo. Le tua sisilia se lo mātou matai sili. O e lava o le matai sau o mea uma. O e o le tamalofa, o e le tamanga li lei. Mātou te whaafitai la o fio. Mo lau mea lofa o le ola o e fo ina pe ia Samoa. E maise o le tele o au whamnianga sa saa mai mo i mātou. E ui lawe no mātou se maanga sala. Ai wei le sila ia vaenga le tua lo mātou tama. Manu malo pe ia te oe lo lofa. Tu noa ma lo lofa muti vale. O lo saunga le mua i pele fo launga aro nuu, ai maiso lau Ekalesia. Le tua mātu talo, whamanuia sio mātu o tunu nei, i tau mamau ni mala whale nā tura, whapenao na lamati airo mātu soifua mo mātu wola, ai maiso le amatanga o le nei tau sanga. Whamanuia mai le tua, i sio mātu mtanga runga nei. Whamanuia le mātu pureanga, ta maa o le pureanga ai maise, le tua inga sā, i rātou umalawa o ona ngā rurua so se whata whautauranga, a meiso Samoa atoa. I le lingi mai au whamunianga i mātou umalawa i le ne yaso, o mātou whamamaruai, le momoringa o lo walo Yesu Keriso i le maru. Whai le mawhata i mwanga i ni mea ao no mātou sababari ai, tu sa ai malou lava whina ngaro. O le nālo mātou talo le rie, o mātou wole mo mātou walau atu nei alatu ia Keriso, lo mātou wali. Amene. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le angang pa ia. Amene.